Таттылығыны тік көлігір оларыр Екатерина Винокурова бағынай қайсты бата сылтан сылкенген үйтас продукциядынан нехелінені қатшыр. Бұл саңы қотан тұтутын үлетін сетерен 200 сынақ сүйгіні кыстатар бұланын ақтары бұтығынан Нүркуяна Романова салғыр. Өтік көл дәккі жастығыр Екатерина Винокурова сүйгілерін кығынары сайынлары көрен олырыр. Екі түгінші түйет сыллаға маңнай тәрелерін ұта 5 сынақтан сағалабытым дейір. Білеген ұғаныр нақтығын ұтчат сүйгілін 200 кетейер. Нерейін түрюға бұйылғы сылғы сәтті онша, өсті дақа ұтан түрюақ барын әтер. Жануын аймылаған қамнастағы үлеттердеғ. Бұйыл сүйіне ұлыған қотына бейгін үліға келдерін сүйілерін кыстап бұттар. Маныға үп қатчет түгір кередит ылан ғыраңы кейстен етенне ұлыстан көмілігіндерін тұп бұттар. Объект экономичный болдың ден қотын аңар кынатығар субан сүйі тұрар сире, оттын екі саңарғар административный жие болар ғына проектақ. Маны үліғеттер сыненер сердері үйіт сойытар қос седерілден үліға кейдеға. Там барто тулан тровне тох пар туга бурдовани тегин келбите оно блин ол активите оно монтаж тахтахтар календар нам бидери. Автода илка, автопоилка, он это сын тарталдар. Ол оборудование барто тулине натулан тураш. Таттыс ПК тәрелтетін кітті доғабардыған үйттерін саңан жылғадылы тұттар ұқтақтар. Бүгінгі күнге түйет аңар сынтыныр үйт тұхаға тақсан мағығын долбурдарғар барар. Бұны Курова Екатерина Матвеевна сылға ағылын тұнналы доғабардас бұта. Білеген үйт бір литр әті ұтыт алықтағы қолайты тұтағы жыр. Кені қағайстылаты оқан болан үйті күнайы кәлі тұрар, онына астанар. Кыһыңыт түгәр 15 тонна комбикорум ылан сүйүгө эбии халык оңостуллар. Онон булан улханлык түспөт. Быйыл кананда боларын курдук от үйүнүтө мөлттөх. Онуха атын улустарыгытта кепсетен отторун качыныр булан нактыр. Нүргән Романова, Александр Калмогоров, Саха телевидениете, Татта.